Like, hani n ka ST support faŋ, ntolu still n ka Gambian music le support. It's not a problem niŋ i ye Attack la flyer taa rek, i ye a post jee, a kana launching soto boy, Attack, moo bee comment, yeah, nice, nice. Fine, still, ali be Union ST la, ali be Attack support kaŋ. Ñoom defuñ dëgg, xam nañ lu tax. Wax leen ko mooy jàmbaar. Dama si toj fu kenn tojul. Attack yaay. Ye n tara jaŋ ne musique, ali be n tu la jaŋ ne physique, sanji 10, tili 10 ti rapper le kina long, I'm unique. M baadiŋ, ŋa a je waati tambita, ST ye kuma fo Attack la kuwo to, wo kumoo be tandi la ɲiŋ video kono jaŋ. Ali se n follow Instagram, Give Thanks TV 1, Facebook, Give Thanks TV. Wo bee le kanu. M baadiŋ, ali niŋ baara, Give Thanks TV le murunta naŋ kotenke, m be a fo la moo wo moo, ɲiŋ video ye tara waati wo waati, Give Thanks TV ko a be kontoŋ na wo waatoo la. M baadiŋ, kontondiroo boriŋ koolaa jee, m be a fo la ali ye ko ali subscribe, ali ye a like, ali ye comment. Niŋ ali subscribe fo ka pare, ali ye a make sure ka a kata belindiŋo meŋ ka tara jee, m baadiŋ, ali ye a maa ka a press, i be a je la video jolonta waati wo waati, m baadiŋ, niŋ i maŋ ke moo foloo ti, ite ke la moo labaŋ ti meŋ be video juubee la. Komi ŋa a tandi ali la ɲaameŋ, waati tambita, ST Gambian Dream, a ye kuma fo Attack la kuwo to, miŋ keta Attack Gate, AKA Takai. Ŋa a je waati tambita, ST kumata wo fannaa la miŋ be dendiŋ Attack la kuwo ti, n si a fo kabiriŋ flyerolu ka janjaŋ Union ST la groupe to aniŋ fannaa jamaa be dendiŋ wo la, ŋa a je ST ye Union ST, a ye address ka a tandi i la ko, wo maŋ ke tana ti, meŋ keta Attack la flyer pour ka a janjaŋ. Ŋa a je, wo video naata janjaŋ social media, n si a fo a naata ke replay le ti. Moo jamaa be grappite ka a la doomaŋ doomaŋ. Jamaa ka a tandi ka a je ko, ST mu artistoo le ti miŋ ye a loŋ ko, a ka chance dii dookuu la faŋ faŋ faŋ. Komi waati tambita n ka wo tandi ali la ko, music wo music le ti, badness mu badness le ti. Aniŋ fanaŋ waati tambita moo ye a je, miŋ keta ST niŋ Attack, n si a fo subliminal beef miŋ dunta i teema, miŋ ye a loŋ ka kibaaroolu fayi ɲoo ma, subliminally, bari i buka taa direct, komi ŋa a tandi ali la ɲaameŋ, Attack taata nuŋ direct le, bari hani bii, m maŋ a je ST Gambian Dream, a ye Attack jaabi direct foloo, m maŋ a je. Wo kamma la, nte diyaamoo siyandi la wo fannaa to, ali si ali la own opinion fo ali ye miŋ je wo fannaa to fo ST be Attack jaabi la le baŋ, walla a te Attack jaabi la, aniŋ fannaa jamaa be dendiŋ wo la. Komi n ka wo tandi ali la ɲaameŋ waati wo waati, music wo music le ti, badness mu badness le ti. Comme, wo ka ke le waati doo, artistoolu ye ɲoo seewondi, walla i ye ɲoo maas, ka ɲoo maa, ka i la lyrical style o juubee ka a je jumaa le be jumaa santo, walla jumaa le gana lyrical ta jumaa ti, aniŋ fannaa jamaa be dendiŋ wo la. Wo kamma la, a kana ke haasidiyaa ti komi n ka a tandi ali la ɲaameŋ waati wo waati, ŋa a je ST ye fannaa miŋ maa wo teemanto, a keta moo jamaa ye seewoo ti ka a tandi ko, ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko, artist jamaa ɲanta ke i muluŋ ɲooyaa ST la fannaa la, walla a la wo fannaa ye wo kumakaŋ miŋ tandi, ka a tandi ko, wo te tana ti, aniŋ fanaŋ niŋ a ka fo, a si kari fo niŋ, a kana ke fo daa dammaa to, a ye kari fo hakkiloo fanaŋ kono, walla sondomoo kono, bayiŋ ŋaniyoo le ka joo, aniŋ fannaa jamaa. Wo kamma la a maŋ jere diyaamoo ye siyaa jee, nte feŋ ke la, m be wo fannaa lamoyi la tariyaa kono miŋ keta wo hakkili bulandoo video ti, a naa le saayiŋ. Like, hani n ka ST support faŋ, ntolu still n ka Gambian music le support. It's not a problem niŋ i ye Attack la flyer taa rek, i ye a post jee, a kana launching soto boy, Attack, moo bee comment, yeah, nice, nice. Fine, still, ali be Union ST la, ali be Attack support kaŋ jee. M maŋ a loŋ fo i ka n feel. 10 ti rapper le kina long, I'm unique. Ali kana a tinna ŋa moo la career tiɲaa. Kana a tinna ŋa i diŋo la career tiɲaa. Nte miŋ ka n deyi 6 months mu ka ŋa track kiliŋ bondi, just ka space o dii n dookuulu la pour i la career dadaa. M baadiŋ, m bee le wo fannaa moyi ɲoo la, wo le keta ST Gambian Dream la kumakaŋ ti, a ye miŋ jindi nuŋ Attack la kuwo to, miŋ be dendiŋ Union ST la fannaa to, ka a tandi ko, niŋ Attack ka soo soto ye kuwo ɲiŋ seeyaa niŋ fannaa jamaa, wo maŋ ke tana ti. Wo kamma la, komi ŋa a tandi ali la ɲaameŋ, music wo music le ti, badness mu badness le ti, ŋa a je waati tambita ka taa, kabiriŋ Attack be a la show ke kaŋ, ST fanaŋ ye show ke, jamaa ye a tandi ka a je ko mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ ke la aniŋ fannaa jamaa. Bari koroosiroo naata ke ka a je ko, show ɲinnu bee naata successful le, n si a fo i bee keta successful show le ti, aniŋ fannaa jamaa. Wo kamma la a maŋ jere diyaamoo ye siyaa jee, ali si ali la own opinion fo, ali ye miŋ je wo fannaa to. Komi ŋa a tandi ali la ɲaameŋ, wo keta video tariŋ ne ti, n si a fo video naata replay social media, ko m bee ŋa fansolu loŋ ɲaameŋ, waati doo i ka kumpa baake, waati doo fanaŋ i ka hakkilibulandoo ke. N si a fo video niŋ i be a juubee la, a ye sanji kiliŋ ɲoŋ sii le, aniŋ fannaa jamaa be niŋ wo la. Wo kamma la ali si ali la own opinion fo ali ye miŋ je wo fannaa to, miŋ keta ST Gambian Dream la wo kumakaŋo ti, a ye miŋ jindi Attack la kuwo to, meŋ be dendiŋ, niŋ a be show soto la puru ka flyerolu janjaŋ aniŋ fannaa jamaa, miŋ keta Union ST la groupoolu ti aniŋ kuu jamaa, moolu ye comment aniŋ kuu jamaa be dendiŋ wo la. Ali abaraka baake ali la lamoyi kuu ɲiimaa la. Komi ŋa a tandi ali la ɲaameŋ, ɲiŋ mu video tere ne ti, kayiroo kono, m baadiŋolu. So this is nothing new to me. When I see other Gambians make it to that level, honestly, trust me, bro, I feel good. I've had this conversation with people. I tell them, look, Gambia does not need a star. We need stars. That's what actually develops the industry. But, you know, like, one star, like, you keep going to every, nah, that's not it. You know, everybody has to be a star in your own way, doing different things. Maybe somebody else breaks through, that actually paves way for everybody else to break through. But it doesn't have to be one person necessarily. So, you know, if it gets to that point and Gambians are actually embracing Gambian music enough to the point to, you know, like, to create that situation, I think it's good for Gambian music, you know, and I take it passive. Marad, konna nunto moolu. Consistent ko juma saloo. Marad, konna nunto moolu. Consistent ko juma saloo. Attack yaay jàmbaar. Lu kenn deful. Lu tax nga doon jàmbaar. Real Don Man. Lu tax nga doon hard man. M baadiŋ, m bee le wo fannaa fanaŋ moyi ɲoo la, miŋ keta ST Gambian Dream la wo kumakaŋ fanaŋ ti, a ko, maanaam, Gambia maŋ suula star la, n suulata star le la, miŋ keta jamaa jamaalu ti, aniŋ fannaa jamaa, puru ka a je artist kiliŋ ye taa fo santo santo, aniŋ fannaa jamaa, puru ka a je Gambianolu ka i la own embrace, puru ka a je i bee sele taa, i ɲanta futa la daameŋ, aniŋ fannaa jamaa be dendiŋ wo la. Wo kamma la, komi ŋa a tandi ali la ɲaameŋ, ɲinnu mu kumakaŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko, kumakaŋ strongdiŋ baa lem, n jikita, niŋ artistolu ka ɲoo moyi, musicoo be taa la santo le. Bari komi ŋa a tandi ali la ɲaameŋ fanaŋ, musicoo tunkuŋ jamaa jamaa le be jee, clash fanaŋ daa be jee le, sako rapper la fannaa la, i ka clash ke le, wo le ye a tinna ŋa a tandi ali la waati wo waati, aduŋ m be kara wo fo la le waati wo waati, musicoo, musicoo le ti, badness mu badness le ti. Comme niŋ i clashta, a kana ke haasidiyaa ti, a kana ke konnanteyaa ti, aniŋ fannaa jamaa. Komi ŋa a tandi ali la ɲaameŋ waatoo miŋ na, n si a fo waati tambita, Attack meeta ST nooma la faŋ, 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 miŋ keta clash ti. Jamaa ye a tandi ka a je ko, ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko, Attack ka mind game le taamandi wo teemanto, puru ka a je a la leveloo ye sele, sele, sele. Aduŋ, niŋ i be koroosiroo ke la tooɲaa be daameŋ, Attack, ate mu one of the fastest rising rapper ti Gambian musicoo kono. N si a fo a maŋ ke kumpa ti, m maŋ a miira ɲoo sosoo be jee. ST fanaŋ a riseta le, a maŋ ke bii kuu ti. Wo kamma la, a maŋ jere diyaamoo ye siyaa, ali abaraka baake ali la lamoyi kuu ɲiimaa la, ali si ali la own opinion fo ali ye miŋ je wo fannaa to. Komi ŋa a tandi ali la ɲaameŋ, ɲiŋ mu video tere ne ti, fansolu la hakkilibulandoo keɲaa, i ye miŋ ke social media. Give Thanks fanaŋ ye a decide ka a je ko ka kuwo ɲiŋ tandi ali la, ka a tandi ali la ko kayiroo ye sabati bankoo kaŋ, miŋ keta artistolu dammaalu teema, ɲoo dookuwolu niŋ ɲoo haasidiyaa le bo i teema, a ye ke kayiroo sabatindoo ti, niŋ clash be ke la a ye ke musically, a kana ke physically. Kayiroo kanoo fo ŋa wo le soto ali la bii, m baadiŋolu. Kana tinna ŋa moolu la career tiɲaa, naa, kana tinna ŋa i diŋo la career tiɲaa. Nte miŋ ka n deyi 6 months, m buka hani track kiliŋ bondi, just ka space o dii n dookelu la puru i ye i la career dadaa. Moo bee ye i faŋ ke comme i ye luntaŋolu ti a fo. Lego. Ñaata rapper laa fi rendi def leen dama daa. Bañuma sa doom bi rap, waaye su damate bañal mu guddee. Parce que dama dome si rap, bés bu nekk yàppi rap ma dundee. Barke Serigne Tupac. Sako. Man, kana ma gina metti. Attack, kana ko gina metti. Metti, kana ma gina metti. In the name of good music, Brikama aniŋ Boyo nali baroo be spontaneous la le ka bo fali kuto mass, tali kuto grass, mali buso has, joint kuto bass, dra kuto mass, electrico ñaas.